Tamam. Burası kuzey, burası doğu ve şu taraf batı. Biz hep insanları biraz batıda görüyoruz. Evet, bu taraf olmalı. Karga, gidiyorum. Herkese merhaba. Bugün elektrikten, magnetizmden bahsedeceğiz. Her şey yolunda giderse bir motor yapacağız. Bunun için Danimarka'ya ilk elektrodostu yapımcıya geliyorum. Onu Hans Christian Ørsted olarak çağırıyoruz. Merhaba. Aslında benim adım Hans Christian Ørsted. Öyle mi? Üzgünüm. Sizi bekliyorum, tamam. Ne diyordun? Benim adım Hans Christian. Jenerik. İlk denemeye başlayacağız, yoksa risk alma şansımız var. Bu pusulayı alın, sürekli kuzeye doğru yöneldiğini fark edeceksiniz. İşte bugün bu yüzden buradayız. Bizimle olduğunuz için teşekkürler. İlk denemeye başlayacağız, yoksa zor olacak. Pusulayı alın ve kuzeye doğru yöneltmeyi deneyin. İşte bugünlük hepsi bu kadar. Bizi takip ettiğiniz için teşekkürler. Tamam, şaka yapıyorum, sakinleş. Eğer pusulayı farklı nesnelerin yanından geçirirsek bir sorun yok. Mesela metalin yanından geçirdiğimiz ya da demirin yanından geçirdiğimiz zaman çekmeye başladığını fark edeceksiniz. Şimdiye kadar yeni hiçbir şey yok ama magnetlere yaklaştırmayı deneyelim. Bakın, ağa çekiyor. Eğer elektriği kesersek hemen kuzeye doğru gelecektir. Sonuç olarak pusulayı kullanması çok kolay. Ben bu hipotez üzerinde ilerliyordum ama bilim çevresindeki arkadaşlarım benimle dalga geçiyordu. Genel olarak bana magnet ve elektriğin hiçbir bağlantısı olmadığını söylüyorlar. Sence Bay Amper ve Bay Faraday bu aşamalardan geçtiklerinde farklı kesinlik sağlayıp ikisi arasındaki bağlantıyı daha rahat anladılar mı? Bu konuda çok fazla fedakarlık yaptık sevgili Hans Christian. Bize bunu tekrarlar mısın? Merhaba Bay Nozman, Hızlı Ekspres. Teşekkürler. Bu deneyimi yeniden yapmak için bana bu gerekiyordu. Taşla artı A pilini bırakın. Bunları üst üste yığmanız gerekiyor. Eğer evinizde güçlü magnetler yoksa birkaç euro karşılığında internetten alabilirsiniz. Demir ağı alın, eğer bundan yoksa bir parça kağıt alın ve parmaklarınızın arasına kalın bir ip gibi sürgüleyin. Bunu yapmanız gerekiyor çünkü daha iyi işe yarayacaktır. Alüminyum daha iyi. Hayır, bakır daha iyi. Hayır, alüminyum. Bakırla derdin ne? Hiçbir şey. Ama alüminyumu ilk ben ürettiğim için tercihimi bundan yana kullanıyorum. Ne oldu? Hoşuna gitmedi mi? Harika. Şimdi bakırla daha iyi çalışacak. Dikkat et, biraz ısınma riski var. Parmağınızın etrafında sarmaya başlayın ve pervane oluşturmasını deneyin. Bu parçayı yeniden kıvırın. Pervane şekli oluşturmayı deneyin. Buradan destek alması gerekiyor. Bakır kıvrımı yeniden indirmemiz gerekiyor. Eğer gerekirse spirale dokunabilirsiniz ve magneti aşağıya çekebilirsiniz. Hop, işte ağın dansı. Burada olanlar bakır ağı elektriği taşımaya başlıyor. Magnette görünmez magnetik alana gönderiyor. Bu alan yer kaplıyor, üzerine yapışılıyor ve magnetik işini görüyor. Çünkü eski Yunanistan'da yerde küçük magnetik taşlar bulunuyordu. Bu küçük taşlar magnezi olarak adlandırılıyordu. Yani bütün magnetlerin adı magnetizmden geliyor. Bunu biliyor muydun? Davetlim çok kültürlü ama hala adını bilmiyoruz. Çok sıcak, dikkat edin. Pekala, anladığımız kadarıyla ağda sürekli bir akıntı dolaşıyor. Magnetik alanı yapıyor. Bu da öteki şeyleri itmenize izin veriyor. Bana bunun ne işe yaradığını soracaksınız. Elektrikli motorlar yapmaya izin veriyor. Her yerde bilgisayarınızdaki vantilatör bozuluyorsa, buzdolabınız bozulduysa ya da arabanızda sorun varsa elbette her yerde magnetler kullanılıyor. İç kısımda prensip hep aynı. Bir makara ve magnetler. Ama tersini yapmamız da mümkün. Elektrik akıntıdan bir magnet oluşturmak. Bu elektrik ağı kaşığın etrafına birkaç tur saralım. İki avucunu bir araya getirelim. Birkaç turdan sonra çekme güçleri başlayacak. İşte bir magnet yaptık. Bunu motor gibi kullanmıyoruz. Burada dalgayı magnetik alana götüreceğiz. Genelde arabaların kasaları olduğunu biliyoruz. Örneğin hoparlör gücünü ele alalım. Bu zar magnete bağlı. Bu da dalgayı oluşturmasına izin veriyor. Ve bütün bunlar elektrikle magnet arasında bir keşif sayesinde oluyor. Teşekkürler bayım. Affedersiniz, bir daha tekrarlar mısınız? Bir daha. Ne? Anlamadım. Hans Christian